Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Ngwipyaw ai chyeju hpring ai nhtoi hta anhte kabu gara asak hkrung lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe matut na n-gun chyawm la ga, hkam la ga. Ga baw hku na gaw sharawng awng ai lam hte ahkang jaw ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, sharawng awng ai lam hte ahkang jaw ai lam gaw n bung ai. Anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang sharawng awng ai lam nga ai zawn, Karai Kasang ahkang jaw kau dat ai lam ni mung nga ai ngu hpe anhte chye na da ra re. Yang Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe gara hku byin shangun mayu ai ta? Shi a sharawng awng ai lam hta asak hkrung ai hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai. Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw, mungkan shinggyim masha ni yawng mahkra hte tengman ai mungga ngu hpe lu la nna, hkye hkrang la lu na matu, Karai a kasha tai lu na matu gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam re, Karai Kasang a ra sharawng ai lam, Karai Kasang myit hkut ai lam re. Rai timung, dai hkye hkrang la ai chyeju tara hpe na timung n hkap la ai, n kam ai ni na asak hkrun lam gaw, shanhte n kam ai hte maren, shanhte na asak hkrun lam hta hkam sha ra na re. Dai majaw n kam ai hpe mung anhte mara shakut n mai, hpa majaw shi nan n kam kam ai re ai majaw, shi n hkap la ai, n kam ai, shi n kam ai hpe Karai Kasang ahkang jaw ai. Ndai hpe chye na shangun mayu ai. Dai gaw Chyum laika hta yu ai shaloi, ndai mabyin ni law law hpe anhte mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika gaw yu ai shaloi, anhte hpa hpe mu lu ta nga shaloi gaw, Abraham na lam hpe anhte yu ai shaloi mung, ndai mabyin hpe anhte mu lu ai. Dai gaw Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 16 kaji 1 hte 2 hta, ya Abraham a madu jan Sarai gaw kashu kasha n lu nga ai. Shi gaw Egutu amyu Hagara ngu ai shingnan num langai mi lu ai. Dai rai nna, Sarai gaw Abraham hpe, "Yu u, Yehowa ngai hpe kashu kasha lu na lam ban da ya nga ai. Dai re ai majaw, nye a shingnan jan kaw shang u, shi a marang e ngai kasha lu dam nhten," ngu wu ai. Abraham mung Sarai a ga madat ya wu ai. Ndai kaw yu ai shaloi gaw, Abraham hpe Karai Kasang gaw amyu kaba shatai na, ga sadi jaw da ai, kasha jaw na, Karai Kasang a ga sadi gaw amyu kaba shatai na re. Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw Abraham hpe amyu kaba shatai na. Dai gaw ndai mabyin hpe Abraham a madu jan gaw shi a myit hku na myit ai shaloi gaw, "A, ngai kaw asak kaba sai, dai majaw ngai kaw kasha n mai lu sai. Dai majaw, nye a shingnan num ngu ai, shi a mayam num kaw e, Abraham hpe madu wa hpe shang shangun ai, yup shangun ai, dai gaw kasha lu nhten." Ndai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam n re ai. Ndai gaw, Abraham a madu jan shi na shi myit shapraw la lam re. Rai timung, ndai mabyin hpe Karai Kasang n mu ai, n chye ai, chye ai. Rai timung, Karai Kasang tsun da ai mahkyen hta, Karai Kasang sharawng ai lam hta n re ai. Shan hkawng na shan hkawng myit shapraw la na galaw ai magam bungli, Karai Kasang gaw shi sharawng ai lam n re, rai timung, ahkang jaw ai. Dai gaw, shinggyim masha a myit katu ai hpe Karai Kasang ahkang jaw ai. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw n re ai. Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw, shi kaw na kasha shaprat na re. Ndai gaw Karai Kasang a ga sadi re ai. Dai majaw, matut na Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 kaji 4 kaw yu shaloi gaw, shaloi Yehowa a ga shi kaw bai du ai gaw, dai wa gaw na a sali wunli madu lu na n rai, na nshang na hkrat ai wa she, na a sali wunli madu lu na ra ai, ngu wu ai. Dai gaw Hagara kaw shang ai shaloi, Ishmaela ngu kasha langai hpe lu ai. Rai timung, ndai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam n re. Dai majaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam n re sha, tinang a myit hkyen ai, tinang a myit ra ai hpe madung da ai lam gaw, Karai Kasang ahkang jaw ni, ahkang jaw ai lam re. Timung, Karai Kasang ahkang jaw ai lam gaw anhte na matu hpa akyu n rawng ai, hpa akyu n rawng ai. Dai majaw, Abraham mung mayam num kaw shang nna kasha Ishmaela hpe lu ai, ahkang jaw ai, lu ai. Rai timung, ndai Karai Kasang a sharawng awng ai lam hku na n re ai sha, anhte na anhte galaw la ai lam yawng mahkra gaw, byin gaw byin ai, rai timung, anhte na matu hpa chyeju n hkam la lu ai. Dai majaw dai ni du hkra, dai aru arat ni, dai ni du hkra n hkrum ai, dai ni du hkra shanhte manghkang byin ai. Dai gaw shinggyim masha hku na galaw la ai, Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw n re ai, rai timung, Karai Kasang gaw galaw lu na ahkang jaw ya, shinggyim masha hpe wang lu wang lang lata la na ahkang jaw ai. Dai gaw Balaam na lam hpe yu ai shaloi mung anhte ndai hpe mu lu ai. Dai yang gaw, Balaam mung, dai shi amyu masha ni hpe matsa na matu, matsa ya na matu, shi kaw sa du ai, Karai Kasang gaw shi hpe n mai ai, dai nye amyu masha ni hpe nang n mai matsa ai. Dai majaw nang shanhte hte n mai hkan ai, nang hpe wa shaga ni hte n mai hkan nang ai. Nambat langai lang sa shaloi shi n hkan ai, nambat lahkawng lang sa shaloi, Karai Kasang a ga gaw n mai ai, kalang mi tsun da ngut chyalu re. Rai timung, ndai gaw Balaam gaw kalang bai Karai Kasang hpe shi san ai. Dai majaw shi a myit kaw dai hkawhkam wa jaw ai arung arai sutgan ni hpe marin marit ai myit rawng ai, ndai hpe lu mayu ai myit rawng ai. Dai majaw, shi na myit gaw dai de sa mayu ai, hkan mayu ai. Karai Kasang gaw shumhkan nang n mai hkan ai, nang n mai sa matsa ai, nang gaw shanhte hpe shaman chyeju jaw na, shaman ya na matu sha mai. Rai timung, Balaam gaw Karai Kasang a ga hpe lu na rai timung, shi a myit kaw nan, dai de nan sa mayu ai myit rawng ai re ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe ahkang jaw kau dat ai. Ahkang jaw kau dat ai bungli ndai wa, Balaam na asak prat hkrun lam hta e mana maga shut kaba re ai. Dai majaw shi na asak kanoi sum ai, shi na asak kanoi sum ai, shi sa wa ai lam gaw lamu kasa gaw nhtu hpai na la nga. Dai gaw, lawze gaw n hkawm hkraw mat ai, shi pawt ai. Dai ngu mayu gaw hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang sharawng awng ai lam hte ahkang jaw ai lam gaw n bung ai. Dai majaw anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai gaw, shi a sharawng awng ai lam hta asak hkrung shangun mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta myit yu na matu, ngai galaw ai lam gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam rai nga ai i? Adam yan Ewa Eden sun kaw Karai Kasang hkang da ai ga gaw, sun a ka-ang kaw du ai kaja ai hte n kaja ai hpe chye ging hka wa ai baw asi hpe hkum sha ngu ai gaw Karai Kasang a ga re. Ndai gaw galoi mung ndai sha re, Karai Kasang galoi n galai shai ai. Dai majaw ndai hkum galaw hkum sha ngu ai ga gaw galoi mung grin ai re, galoi na matu mung re. Rai timung, ndai gaw e, Adam yan Ewa gaw ndai namsi hpe la sha kau ai. Ndai mabyin hpe anhte myit yu ai shaloi, Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw hkum sha n mai sha ai, sha ai shani teng teng si na. Rai timung, Adam yan Ewa sha kau ai. Sha ai ngu gaw, shan kaw nga myit hpe galaw na ahkang, wang lu wang lang, dawdan na ahkang jaw da. Karai Kasang myit ra ai lam n rai ting, shan hkawng galaw kau dat ai. Dai majaw shan hkawng galaw kau dat ai hpe Karai Kasang mu ai, Karai Kasang gaw n chye ai ahkang jaw kau dat ai. Rai timung, shan hkawng galaw dat ai marang hta, dai ni yubak tsin-yam ngu ai hpe hkrum sha ra mat ai. Dai gaw Karai Kasang sharawng ai lam, Karai Kasang sharawng ai lam gaw Adam yan Ewa hpe mai kaja ai asak hkrun lam hku na, Karai Kasang nga shangun mayu ai, pra shangun mayu ai, hkrung shangun mayu ai rai timung, shan hkawng lata la ai gaw, Karai Kasang sharawng ai lam n re sha, tinang a myit ra ai lam hpe lata la ai. Dai majaw, nang myit ra ai hpe lata la na ahkang nang hpe jaw da ai. Dai majaw, kalang ra anhte gaw Karai Kasang a myit ra ai lam n rai timung, anhte galaw mayu ai, anhte a myit katu lam hpe anhte madung da na galaw mat wa. Byin gaw byin ai, rai timung, anhte na matu awng dang lam n nga ai. Israela amyu masha ni Egutu mung na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta anhte myit yu ai shaloi, Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw, Karai Kasang a mahkyen gaw, Israela amyu masha ni Hkanan mung de shang sha na, ndai mung hpe shanhte hpe Karai Kasang jaw da sai. Dai gaw, dai gaw, shanhte kyin yu wa yu ai aten hta, malawng maga gaw n byin na re. Marai lahkawng gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw da sai shara lamu ga, anhte shang na, anhte na matu re ngu hpe, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta, Karai Kasang a mungga hta shanhte myit mu myit hkut ai. Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw ndai re, shi a ga hta tsap na matu Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe hkrun lam ting hta shanhte hpe Karai Kasang madun wa ai. Dai hte maren, ndai Karai Kasang dang di ai ngu makam hta tsap na hpe Karai Kasang sharawng awng ai rai timung, Israela amyu masha ni gaw, law malawng gaw, n mai na re, n byin na re, ngu ai hpe lata la kau dat ai. Karai Kasang shanhte lata la hpe ahkang jaw ai. Rai timung, shanhte lata la ai lam gaw, nhtoi 40 ya hte Hkanan mung de shang sha lu na lam hta, shaning 40 ning tup nam kata gaw hkawm ra na aten hpe shanhte lata la kau ai. Ndai gaw ahkwin taw e, ahkang jaw dat ai lam re. Ahkang jaw, Karai Kasang anhte hpe ahkang jaw, rai timung Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw, ndai mungdan nanhte na matu re. Dai majaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta hkawm sa ai marai lahkawng gaw Hkanan mung de shang sha lu ai. Egutu mung kaw na pru wa ai masha yawng hkra hte Hkanan mung de n shang sha lu ai. Shanhte hpe Hkanan mung de shang sha na a matu, ri ri kaw sha shanhte hpe kyin yu wa yu shun ai shaloi, Karai Kasang a mabyin, Karai Kasang a dang di lu ai lam, Karai Kasang a ga sadi hta shanhte n tsap ai, n kam ai shaloi, shanhte shaning 40 ning tup nam kata kaw bai kayin hkawm ra mat ai. Rai timung, Karai Kasang a dang di lu ai hpe, Karai Kasang a mahkyen hpe, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta tsap ai Yawshu yan Hkaleb gaw, Egutu mung kaw na pru wa ai shani kaw na, Hkanan mung de shang ai du hkra shan hkawng, Hkanan mung de shang sha lu ai re. Ndai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam hte, Karai Kasang a hkang jaw ai lam hpe anhte chye na na matu re. Dai majaw, nang galaw taw nga ai, ngai galaw taw nga ai lam ni, nye a asak hkrun lam ni, nye a hkawm sa ai lam ni, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta ngai hkawm sa nga ai kun? Shing n rai yang, ahkang jaw ai lam gaw rai taw nga ai kun? Dai ni kalang marang kanu kawa ni gaw, kasha ni hpe ndai hku hkum galaw hkum rai hkum di ngu na hkang da ai lam nga, kanu kawa a sharawng awng ai lam gaw, shanhte shum galaw ngu ai hpe n galaw na matu, shanhte hkum di ngu ai hpe n di na matu, hkum sa ngu ai de n sa na matu gaw, kanu kawa ni a sharawng awng ai lam re. Rai timung, kanu kawa ni a sharawng awng ai lam hpe n madat ai sha, tinang a myit ra ai lam hpe, tinang a myit katu ai lam hpe madung da mat ai shaloi gaw, ahkang gaw jaw kau dat ai. Rai timung, manghkang byin wa yang, shanhte sha jam jau ai. Israela amyu masha ni dai hte maren, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta shanhte ni Hkanan mung de shang sha na ri ri kaw sha, shanhte Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta n hkawm ai shaloi, shanhte lata la ai lam hpe Karai Kasang gaw ahkang jaw kau dat ai. Shanhte sha jam jau hkrum ai. Abraham na asak hkrun lam hpe yu shaloi mung dai hte maren, Karai Kasang gaw shi kaw na nan, shi a nshang hkrat kasha hpe nan she sali wunli jaw na, dai majaw mayam num kaw na lu ai kasha hpe Karai Kasang gaw sali wunli n jaw ai. Dai majaw hpang jahtum gaw ndai mayam num kaw na lu ai kasha hpe gau kaw shangun ai. Dai gaw ndai mayam num kaw shang ai mabyin hpe Karai Kasang chye ai. Rai timung, Abraham shan hkawng na shan hkawng myit nna, katu nna, lata la ai lam hpe Karai Kasang ahkang jaw ai. Rai timung, byin gaw byin ai. Rai timung, shaman chyeju n byin ai. Dai majaw shaman chyeju byin ai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam kata gaw hkawm sa nna hkam la lu ai she, shaman chyeju byin ai re. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang sharawng awng ai lam hte Karai Kasang ahkang jaw ai lam ngu hpe anhte asan sha chye na ginhka let, Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw hpa baw rai ta ngu hpe chye na hta n-ga, dai Karai Kasang sharawng awng ai lam hta anhte hkawm sa asak hkrung ai ni she rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta asak hkrung na matu Karai Kasang ra sharawng ai. Ahkang jaw ai ngu gaw, anhte na anhte myit katu ai, Karai Kasang sharawng ai lam n re ai, anhte grai galaw mayu ai, grai byin mayu ai, anhte grai nan dai hta e baw bang ai majaw, Karai Kasang gaw galaw na ahkang jaw kau dat ai lam sha re. Rai timung, ndai gaw shaman chyeju n byin ai ngu hpe chye na ga, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta hkawm sa ai na asak hkrun lam gaw, ru yak jam jau ai lam n nga n re ai, nga ai. Hkrum wa, rai timung, ndai manghkang hpe Karai Kasang shi gaw lit la ya, shi nan hparan ya, hpa majaw, shi a sharawng awng ai kata hta hkawm sa ai majaw re. Rai timung, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta n re ai sha, ahkang jaw ai ngu ai mabyin hta hkawm sa ai shaloi gaw, rakhkak jam jau ai lam ni hkrum wa timung, tinang sha myit hkri lit li na re, Karai Kasang n hparan ya, hpa majaw, nang lata la ai lam re, Karai Kasang sharawng awng ai lam n re, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta hkawm sa ai rai yang gaw, byin ai manghkang yawng mahkra, Karai Kasang lit la ai, Karai Kasang lam woi ai, Karai Kasang a sharawng ai lam hta hkawm sa ai rai yang, anhte na asak hkrun lam hta myit ngwi myit pyaw myit sim myit sa ai chyeju hkam la lu ai. Rai timung, Karai Kasang a sharawng ai lam n re sha ahkang jaw dat ai ngu ai hkrun lam hta hkawm sa shaloi gaw, byin gaw byin na rai timung, myit hkri lit li, myit pu myit ba hte lam shagu hta anhte gaw galoi mung anhte na matu chyeju n byin ai sha, dagam dala lam sha law law byin wa chye re. Dai majaw anhte langai hpra gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hte ahkang jaw ai lam ngu hpe asan sha chye na garan ginhka nna, dai mungga hta anhte tatut hkawm sa lu ni rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman nga u ga. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n kaw n wai ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw, nanhte mahkra hte rau anga nga u ga law. Amen. Madu a mungga hpe hkaran hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na.